Aye ndugu, nokoruka tari iga abasubati mbegote tonyuome, abasubati mbegote tonyuome. Edugo ababwate abange, eh, mbare ngoa promise nigo onyuomore. Sixty, igo bono noite endugu bori, basubati mbache korwana bori, aye na aye nakokurencha, noete bori, mbare inga bori otebeti ng'a buna ogocha gocha buna ogoika airport bache gokoyia. Ah ndugu twakure, aye omwaka rende, mbare nkwegire, kora esukuru noo omenyete. Inche naegire abana abange. Aye ndugu bono gwaka, bono omanye ngorache onyuome bono. Obo nanyuome babere ndoche. Babere pi, ndugu, inka mbarenge gwatiete ka? Abwo nabana bonsi ninyomba. Nabao, endugu bono tiga nkore riswali iga, bono okarwa nyomba ogatiga omokungu kana abana, taibo? Gwachire gose ngatari ime gwaete gose Saudi ore, gose Dubai ore, gose Mbarini ore, endugu bono mokaratesegete karia mwaye ngobuya nonya esukari, bono okonya go entertain abare ime aa. Bono ninsa kogenda ka, Eh. oyio tagochi kong'isanekia. Eh, ninki gose? Kamente oyonde. Aye tata. Torochi bono iga ang'umete. Ekene bori? Eh. Aye ndugu tatebia ng'o, aye bono mbura ki obwate bono buna kwarugusie endugu, bono ochete igaa omochie oyo bwa obwarabu ninki gose kwaete gokora? Mbura ki obwate? Eh. Eh. Eh tata. Abakungu pi? Ndugu, seyakure? Kayio okoira abakungu tata? Mokungu oyomo tagoisana? Ndugu otebie? Kai tata. Aye ndugu, naki naki teba nguru abwo? Rogoro iga abwo mbokiete? Inche ase amarieta nguru Silver Mwanakendo, na omokenya ande, naende omogusii inde, endugu. Buna gwachete iga Gulf bono, abakungu baingo totonyuome. Abakungu baingo totonyuome. Aye tata twakure. Batano pi, korwa Facebook, WhatsApp gose imo. Mamini. Mbarenge gocha gwachate nabo obotuko obogima. Obotuko obogima nabo barang'etwe eribuga. Inee, omokungu gwatiteka? Eh? Omokungu gwatiteka? Kobori omokungu gose abana? Omokungu na abana ngwatiteka? Eh. Naki bono bagateseka kwarenge bore? Inki bagotesekera? Ingoakana omoshahara. Obe twakure. Eh, eye Kenya yaito yagari yaito baminto Aye ng'ai omongwana oyo? Ah. Eh tata. Obere chibesa. Bono Ayio naro twabwate korwa ase omochie tw'Alifu twanyora koba togochora rituko ria bono obotuko bwa bono marogoba, ndoche bono riabeire maiso abakungu, ayande ntokwane mambia ekero bwakire. Korwa Hezbano Mwanakenda TV, nkobatebia ng'a motware esafari engiya.